Taku. Wahekia. Na ovisa, matai ni sikoa. Ia ni laini e tai, tai, Junior Rivuli. Kemudou muni na matawai, Junior Matacawa. Me tu na qarauni, siki honi. Naka. Na mai cala na cake. My boys! My boys! Na sub e ritaraki na walu na sub, o kemudou na ujuju, e Rulobo e tabu, butu toso tiko tiko. Oh, one side. Let's go! Let's go! Woo, nice one, Coco. Vakayagataka na veitaba e koto mai ni rai i Tavuki. Na veitaba ni da kei Vinasemo na harahara ke. Ko na qai, ena qai bisia na waqe ni osi koto e hila na higa. Ena kea qai na yavu. Fossil Fiji. Ko ni veitavitaki koto na taba. Na gole mai veimama na Waqe. Dei koto ga na kai, lima na ovisa, tolu koto na timi ni Vuhama. Tevita, come on! Waqe Taravia. Timi ni. Tama. Haka. Pasa, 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 pasa. Pasa, adi na lalai. Waqa. Wananavu! Soi mata. So guys, just could you please just cut off the part where there is no play in it? Don't mind about the drone or anything. Just throw whatever, guy. He's fucking blowing up my phone right now, 'cause I'm gonna be here for a while. Naka na Kwahewa ra veiduayaki koto e loma ni boto. Na loma ni boto tabu me tiko na itavi ya. Yalo vinaka kemudou na huna ni Kwahewa. Yalo vinaka. Keimami receive na Kwahewa. Na cala mai Sini o na Ledruage na ovisa kei na Vuhama. 11 na timi ni ovisa, 8 na timi ni Vuhama.